Ca ma en etingo lokke me cito ka lwongo dano ni wek dano obinen twol-li, gibino ci ginongo twol-li pe. Ci en pe etito ngo ma twol owaco, bene pe etito ni twol lok kwede, bino ci. Iniang? Abedo ki dako mo lawor, lamego mo obino bota. Lamego-ni owacci Muzee. Ka niang kit me tekwaro. Obino mere pi pekone ma en tye kwede. Wai Muzee, gin ma amito waco, tango mo otimme bota ka iwinyo lok ma kitito i redio ru piny, timme kuman. Wacci en edonyo i ode, ma edonyo i ode, ecito nongo twon twol mo tye oduro i te meja i ot. Eh! Cwak ogoye, ci twol oloko kwede. Owai man in dok kombeddi cani cwiny ma aneno itye kwede imito iryema ki i odi kany? Ka weng ma an adonyo iye anongo kityeko ryema, anongo kityeko ryema. Pingo? An dong amito bedo i gangi, myero iwek abed. Twol oloko kwede. Co kare ma twol oloko kwede, lewic omake, ebedo ki twon cwer cwiny mo pingo gin ma kite ni loko kwede. Ca ma en etingo lokke me cito ka lwongo dano ni wek dano obinen twol-li, gibino ci ginongo twol-li pe. Ci en pe etito ngo ma twol owaco, bene pe etito ni twol lok kwede. Bino ci ca ma kicako ngiyo twol-li ni tye kenyo ngi, kielo te kom, kitimo en dong ecung anyira i doggola woko ma kielo te kom kineno. Dong jo ma gubino bene ka meno nongo ca kene gubino ki cwiny me goyo twol-li. Gibino i cwiny me goyo twol-lu. Ci tekke ma dong jo-ni otemo yenyo twol kwer pe ginongo, en owacci, Ineno we, an adonyo acung i doggola kany. Acung ka eni, twol oduro te meja kenyo oloko keda, wai man an dok abino kombeddi cani, man itye ki cwiny me ryema, tekke jo-ni winyo ni twol oloko kede, jo-ni otwere ngwec me kato woko cipid, jo-ni oringo. Ineno? Ci iweko i ngeye, twol-li okelo tangone kwiti, wai kwiti bino ma nongo ka kigurogi kacel nongo o apwot adek. Ci owai kwiti-ni Kwiti mutelo yo luwotene weng tye omoko i kome, omoko i kome, omoko i kome. Namba acel ca aye tye ka ywayone, jo okene tye ka wot calo gar, gicete cwii. Namba acel aye tye ka wotte gunya gunya gunya, tye ka ywaye wa kaca terane weng. Mukene tye ki i te ot, gitye ka donyo i ot, mukene tye ki ka tuc amaca gitye ka donyo i ot. Ento en ka ea icito ka neno kor twol, kor kwiti-ni ma peya igoyo bene peya iyweyo, icito ka neno kor kwiti-ni. Inongo kor kwidi tye kor lela sport bike. Lawor, lamego ni lawor. Man me lawor me nino 12 me 13. Nino 12 lawor ni be ma an aa me bino kanyi arwara ki lamego ni tye ka cito ganga ci awaci wai an pud atye ka cito aye dwogo anongi gang. Tin lawor ni. Nino 12 me dwe me acel. Kwiti ma gitye ka mol i lain Jo odong cen pe tye wot, ngat acel-li ca aye tye ka ywayo jo-ni weng calo gar. Ento ka ebino ka neno korgi i dyekal, ginongo kor lela spot bite, ee, odonyo i ode. Owacci wiye ocung cung mo pe inge ngo myero itim wa i caa-ni. Ci ineno jami me lobo eno-ni ngo ma kelo? Tango-ni eno-ni ngo ma kelo? Gemo weng tipo pa dano muto weng lokke dugo twol. Ne we. Tipo pa dano muto lokke dugo twol, lokke dugo en juga juga ni. Gikelo tango ka timone ka wang dano. So gemo acwali ryemo gemo pi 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 gwoko two ma bino igi i komgi. En weko kiryemo gemo. Pien inongo calo wan lukoc, wan watye ki jok loka. Jok loka con bino loko i kom rwede ni mwaka eni do otumo ki ryem gemo. Gemo tye oromo kin pingo weng. So ka pe oryemo gemo i mwaka manyen, keco obedo tye matek pien ceng oburyeny nyo gemo tye i kinwu. Aya keco obupoto oko, two lee obubedo magwar ma nongo gemo aye okelo i kinwu. Eh, oryem gemo oko wek dano obed aber. Ci Dano goyo gemo, ka kigoyo gemo, lawang jok tek owaco gitingo lokki gikelo bot rwodi kweri, gikwongo kelo gang a Rwot, ka gicako poko ngecce bot rwodi kweri weng ni nino dwe munyo, ca ma kit man ryemo gemo tye dano weng cakke wa ki i kit gumalo gicako goyo gemo paka naka naka cito acita yub pa kwac. Ineno? Gin-ni gware kany cito donyo wa i nam pa kwac kuca, rwat. I ngeye, dano cako bedo ki yot kom. Ka kiryemo gemo, luwang jok omiyo oda ma kiryemo gemo, nongo kong con ka dano oceko cam, kikwanyo cam manok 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 kitero bot lawang jok. Lawang jok cito gwoko cam i dero i dero i dero i dero. Ka kare ma en poko lok ka kite ni dong kicwalo bot dano-ni, luwang jokke weng kicito kigamo kodi, kodi ma nene otero ca, kicito kigamo kibino kiketo i kodine manok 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 wek cam oceki. Botwa kany pi wan Acholi, kicito kigamo cam kodi ma nene wun wutero ca-ni, kicito kikelo manok kadi nyige adek keken in ibolo i kodini icito ci ipiti obedo i kit kodini. Cam cek labongo to. Ineno? Dok ka jok macalo jok loka jok ki lega ber oloko ni ka kot ocako poto tin nino ma kot ocwer ni dano obed nino adek pe gicito i poto dano myero olub kwero tekke ofeling kwero pap in itinge icito imito i poto ka pe twol otongi ci ca okene ibicito inongo awano me kweri magwar ma pe lare ki bene ka kinongi kibino kimako gwenni. In kimiyo cik icit i poto pingo? Gwenne enoni kibitumo ki cere. Pien cik ma kimiyo-ni ma nyuto jok gilwote ki cere weng ma wan owoto iye-ni. Co ka dong kiwacci kicito kibako dog i kom gweno ma kicito kineko ki cere-ni, jogi weng ma gitye ka wot gineno ni wan kiworowa. Pien amito ka atitti nge ni jok ma tye calo gemo tye pat. Jok ma tye calo jok ma gibedo mere i cere ki dano kacel-li tye pat. Itye niang? Moni ma nongo kikelo mere ma nongo kiyiko ayika-gi. Mono jok nek dong eno gamogi me neke. Ento jok ma kiwacci jok ma tye i wi cere ma gwoko cere. Calo man eni kany kilwongo ni gine ko? Kany kilwongo ni ngo? Kany ka calo cer, kany tye i Goens Quarters. Eh, Goens Quarters. Eh, orabo eh, but cella ka eni, no, en ka ca eh, area bidoko me kanya Goens goga. Quarter ocito kwede gang a Rwot Acana eno ni. Mm. Wan pe waneno, ento nongo tye jok ma loyo kany tye, ma en aye nongo wacci en aye tye ka gwoko dano ma kany. Mm. Itye nene? Aya mono kilwongo ni jok me wi cere. Jok me wi cere ni eno ni aye tye jok ma gigwoko wa bang. Myero inge. Bang Okay. en in aye tye ni. Okay. Bang tye jogi ma ma gwoko wi lobo. En aye gi controlling. Labongo eno wi ki pwero cwalo ki pwero me dakika ci ting cene kel. Ki pwero cito tingo atinga kelo. Ento Jok madit tye kunnu me wi lobo, me wi cere, ma tye ki cik pe giye kwo bene, pe giye kicikwany gin mo keken. Pe dano tam ni luduku ma gitingo me gwoko cene-ni gengo jok. Jok bino mere abina donyo rwat kit a doggola yabbe kwede, kit a kato kwede bene pe iniang. Tingo mere cito atinga. Ento lagwoko tye, cene eni pa lwak, jok ma gwoko lwak calo tan guli. Jok ma gwoko lwak me itan gulu laditte tye. So in pe iromo cito ka kwanyo cene ma nongo cene pa joni. An aye ladit ma jami ni weng kigwoko bota. Pe pe tye ngat a cito gudo pe. Okay. Itye nene? Meno jok me wi cere. Mono jokke eno ka calo dong jok ma nongo gwoko cene ma controlling cene ma en bedo ni rit ka mani ene pe koni en koni mogo ma yang dong wawinyo ko illuminati gi nga nga gi ni. Ee, enoni tye mere me cere. Ee. Ee, meno jok me wi cere. Kono gin gikubbe be ku, pien ni ineno ba, man dong pud idonyo ka mo ma wiya wiya pe dong kekeno to cung. Waneno tyen adwong, ento giwaco cene jok kelo-ni. Jo mukene gitye ma an aneno ma gimako celgi ma nongo jok okelo cene botgi. nongo oduro ni dong ka ma en cene madongo ma konyo bene pe. Ngat mo ma in ineno ni wa gire mo pe bene pe romo wa bedo ki cene ka ma eni bene pe lakwo bene pe coc pe ocito yaka ayaka ento jok aye okelo cene eno ni. Amito wacone ni an ma aloko tekwaro ni waneno jami madwong lok kom jok Nongo watye ki ngec i gin ma kilwongo ni jok en anga? Lok kom jok wangeyo ngec eno. So jok. Ma en dong odyere ma, ma Rubanga oyere me gwoko wi lobo ma pe en dok piny calo gemo. Ineno we? Eh, en nongo dong tye lawic ma dong kiketo ni in iye loyo cere kany. Aya, jo ma a ki kuca ma gibino i cerena myero kong guwora. Ibino pingo? Itye neno? Ibino pingo? Aa, pe amito lokki-ni kany, doko. Itye neno? En aye oweko kiryemo gemo-ni. So ka gin mapat tye ka a ki i cer mukene ka donyo kenyu, en nongo tye ki power. Wacci in ibino ka ngo? Kuman, aa, doko pe amito. Nongo tye ki power ma kimine. Gin ma kam gin ma gigwoko ka ma gigwoko lim ma kumeno, dano myero onge ni lagwokone tye me wi lobo. En aye kilwongo ni wigi cere. Itye inene? In pe iromo tingo lim ci dong itero i ot eni ci ipango opong. An atye ki kifarona. Acwalo kifaro wa icit ci ibet lim ikel. Kifaro bino donyo kenyo pien pe obiyabo doggola. Kato mere akata ki lim weng wot. Ento ngo oweko lim ma i bank pe kikwalo? En myero onge ni jok ma loyo cere tye ma controlling ka ma lwak gure iye lim ma nongo Lubanga aye oyero ki i polo, Lubanga aye oyero ki i twok piny ni in ibiloyo jo nino weng ki jamigi. Ineno? En aye oweko jok eni neno tye bot wigine kany ma iwinyo jok kaka munyoni, jok pa kaka-ni eni en aye tye lagwok kaka-ni ki dyanggi, ki dyegigi, ki litinogi wa ki cam potogi. Ka oneno ni gin mo obibino ka donyo me neko cam waka-ni, ci giwaco ki rwede ni dwe ma kit man gin eni butimme. Co wek pe otimme, pe kicam boo, pe kicam malakwang, pe kicam nyanya, gin ma en okwano ni pe kicam pi nino aryo nyo aida nino adek, kun nongo ociko ni pe olweny dok pe kigo dako wa latin bene pe kigo. Wuket kwon i kom lokki, wek oo i dwe me abicel-li gin eni pe otimme. Ci dano to gilubone yanga con. Ci ka oo i dwe me abicel pap, dano dong neno gin marac pe otimme, dano dong bedo free. En dong bene pe budugo ka tito ki dano ni wuneno ko, wun dong wutye ka nongo maber. En wai gin ma an amito eno. Dok kuro neno gin moni ka tye ka bino.